Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalabân niyat, moghâ-moghâ sè èpadâpa' abdhina bâdâ'â manfaatta. Malar mandhâr ta' ghun dhâddhiyâ yâk-ghiyâk, dhâddhiyâ jâ'-ghâjâ', tapè bâdâ manfaat barokah sè èkaollè. Amin, ya rabbal alamin. Abdhina biyasa apatèha atawassul, malar mandhâr abdhina èpajhâuwâ dhâri sala. Malar mandhâr sè dâpa'a dâ' atèna ajunan ka'dinto lakar pantes dâpa', atè sè petteng Allah sè matèra'a, atè sè ta' ngartè Allah sè mapahama, atè sè kasar Allah sè malemmessa. Atorraghi dâ' Kanjeng Ghustè Rasulillah, sadhâjâ kalowarghana, sahabadda, tabi'in, tabi'it tabi'in, para ulama, para shalihin. Auliya illah at-tis'ah alladzina hum ballagu dinal Islam ila baldatina Indonesia wa jami' muassis Jam'iyah Nahdlatul Ulama wal mujahidina fiha wa muassis hadzal ma'had, hadzihil madrasah, wa walidina wa masyayikhina ridwanullahi ta'ala alaihim, innallaha yuqaddisu arwahahum wa yu'li darajatihim fil jannah, wallahu yu'idu alaina barakatihim. Tsumma ila jami' qulubina wa abdanina, asallahu an yaftaha alaina bil hikmah ala ma nawaina wa ala ma nawahu aslafuna shalihun wa ala kulli niyatin shalihatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladzi an'ama alaina bit taufiqi wal hidayah. Wa nasta'inu bihaulihi wa quwwatihil qawiyyah, fa innahu la haula wa la quwwata illa billah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad Rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa jami'i man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yaumina hadza ila yaumin nahdah, amma ba'du. Ashabal ma'ahid, ashabal madaris, ashab majlis dzikir, para alim, para ulama, para romo kèyaè, ghuru ngajhi, ma' kèyaji, para ustad ustadzah. Wabil khusus ajunan sadhâjâ sasongkemman sasembhâ'ân maghârsarè è ka'dinto. Keluarga besar pengasuh tor sadhâjâ majelis keluarga pengasuh Pondok Pesantren Al-Huda. Para kèyaè, para nyaè, para lora, nèng sadhâjâna bhâghus sè ampon abdhina ata'aruf otabâ sè ghi' ta' sempat ata'aruf, sè abdhina arassa cè' cangkolangnga anyebbhut asmana para ajunan sè sadhâjâna bângèt abdhina amoljâ'âghi. Sadhâjâ para asatidz ustadzat tor sadhâjâ kepala satuan lembaga pendidikan sè bâdâ è Pondok Pesantren Al-Huda sè sadhâjâna jhughân abdhina amoljâ'âghi. Ajunan sadhâjâ sè hadir è malem mangkèn, ta' loppa panonggul dhisa sareng sadhâjâ parabuttèpon sè abdhina jhughân amoljâ'âghi. Ajunan sadhâjâ auliya'ut thalabah, wali santrè, santrè lakè', santrè binè' sè hadir è malem mangkèn, sè sadhâjâna abdhina amoljâ'âghi. Sadhâjâ hadirin hadirat kaum nahdhiyin nahdhiyat rahimana wa rahimakumullah. Ba'dal hamdi wassalati 'alan nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Saamponna mojhi Allah, asokkor dâ' Allah, ashalawat dâ' Rasulillah. Saat ini jarum jam menunjukkan 9 menit berlalu dari 10 malam. Manèka pon malem, jhâ' mola pokol 10. Dâ' emma' abân, yu. Ma' jâgâ, yu. Ghellâ' cè' bânnya'an ko' sè dâpa' rè ma' la tadâ', yu. Dâ' emma' rèya, yu. Bâ'na tao sakè'na penceramah, yu, mon pas nga' rèya, yu. Sakitnya tuh di sini, yu. Wa' tang kaka' kabbhi, wa' apa ghi' sèjek bâ'na la èngghâ sè talka jârèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Dina la sè ngajhi mara sè jâgâ polè, sè molè la terserah. San-mèsan ko' acerama ka korsè. Kursiyin, kursiyat, rahimana wa rahimakumullah. Langsung dâ' poko' parembhâghân malem mangkèn ka'dinto para rabu, aropa'aghi, insyaallah lakar rutinan dâri Pondok Pesantren Al-Huda èngghi ka'dinto Haul Muassis, tor ngaèmodhi harlah, hari lahir, hari di mana ussisa, didirikan Pondok Pesantren Nurul Huda, sè ka'dimma, ma' Nurul Huda, Al-Huda, arèya ta' lè pangkal ghi' ri'-bâri' rèya. Al-Huda sè pèng 116 èpon, berarti omorra ka'dinto ampon la lebbi. Mara, Yung, ko' ghun ngoca' dâ' iyâ bâ'na ghellâ'. Arèya la tondu rè la ngolengnga' rèya. Apal pelpol, yâ. Cè' lebura bâ'na mon orèng sala. La, atebdhâssa bhâi. Teka kocèng tao mon ghuna ghellâ'â. Ampon aomor 116 taon, lebbi saabad ampon. Itu bukan perjuangan yang main-main. Alhamdulillah. Pon. Sabellunna maso' dâ' acara haul panèka, sè jelas pangajiân pastè ahubungan bân haul, ahubungan bân pesantren. Ta' mungkin mon kèyaè onjhâng pernikahan pas maca talekkèn, ta' mungkin. Sè jelas pastè bâdâ hubunganna. Nga' nèka ghâllu, torè, ma' ollè jhârna' pangajiân nèka, arèya ngadâ' ghâllu rèya. Kèdhi' nompa' rèya. Pon, mara, mara. Èmodhi ghâllu. Kèdingngaghi. Sapora, Kang. Abdhina, para kèyaè, abdhina ta' acarama'a ka ajunan, kèyaè. Lebbi-lebbi ka ustad. Abdhina acarama'a ka orèng-orèng kènè' ka'dinto, kèyaè. Kan bâ'na rèng kènè', yu. Iyâ, yu, padâ, yu. Mon bâ'na rèng kènè', yu, padâ makè engko' rèng kènè'. Mon bâ'na rèng budhu, padâ makè engko' budhu, kèng asara'an bâ'na sakonè'. Dhu masa' pas èpadâ-padâ bân sè attas panggung, dâ' iyâ. Kèdingngaghi, kèdingngaghi. Jârèya oca' jhubet nga' jârèya. Engko' palèng lesso mon acarama bâdâ kèdè, aro jhubet dhu la aslina. Mara kèdingngaghi. Kang, yu, kakabbhi. Kaulâ nèka manossa napa bhunten? Ampèyan nèka napa manossa napa bhunten? Pon. Berarti pertanyaan kedua. Manossa nèka napa? Orèng. Yâ, nyangka ko' la. Bânnè nga' jârèya. Napa manossa, Kang? Orèng. Yâ padâ nyaman pa'-empa' sakabân. Tapi yang saya maksud bukan itu. Dâ' remma rèng dhiyâ rèya bâsaghi cè' pènter tapè ta' tao. Mara kèdingngaghi. Manossa nèka para rabu makhluk sè ècèpta'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anèka nomer tello' satella malaèkat bân Iblis. Iblis nèka jin, Abul Jin. Nyama aslina nèka Azazil. Anèka pènter kèng ghellâp. Manossa, yâ, rip-mirip sakonè' aslina. Bâdâ sè pènter kèya, bâdâ sè ghellâp bisa kèya. Kèdingngaghi, la manossa nèka tarètan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè sèpat-sèpat. Sè sèpat-sèpat ka'dinto aslina ta' lebur è manossa kakabbhi, kèng semuanya potensi. Andi' kakabbhi. La bâ'-jubâ'na manossa, ra'-sara'na manossa, kèng manossa nèka lebur dâ' ka kabhâghusân. Pastè nèka, pon. Malè maso' ka harla rè-marèna. Mara, mara. Arèya apersepsi nyamana. Jhâ' sakènga sakola'an, arèya apersepsi nyamana. Pon. Napa sèpat jubâ'na manossa nèka? Sèttong, èmodhi. Manossa nèka tarètan andi' sèpat nyamana sèpat kabhuru. Ma' onèng sampèyan kèyaè jhâ' manossa nèka kabhuruwân kèyaè, bânnè kaulâ sè ngoca', lakar Allah sè madhâbu, "Wa kanal insanu ajula." Manossa nèka kabhuru kakabbhi. Sampèyan kabhuru, padâ makè kaulâ kabhuru kèya. Kèng sèpat kabhuru nèka aslina jhubâ'. Molaè ghellâ' nèka kabhuru, pon. Ghun sèyang nèka kabhuru, pon, acarana. Wuh, pasang-pasang la malem, marè jârèya antang-antang, yâ, kèyaè para' rabuwâ la, marè jârèya Fatihah. Kabhuru. Arowa biyasana, sapora ta' onèng pasèra ghellâ' Fatihah. Mon Fatihah bânnè kèyaè seppo, bâk kèyaè bâk seppo, biyasana èkoto'è bân sè ngodâ'ân. Jhâ' bit-abit. Marè ghânèka salawat, salawat, jârèya padâ èkoto'è kèya. Jhâ' bit-abit. Sambutan, ta' tao jâ' ko' mon ghi' buru, Gus, ta' tao jâ' ko'. Apa bit-abit apa enjâ' ta' tao. Sè sossa rè tako' penceramana. Mara ngoca', bân. Jhâ' bit-abit, kowa. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Tapè sèpat kabhuru rèya, yu, kabbhi manossa andi'. Kèng kabhuru rèya kodhu pateppa' kennengnganna. Apa sè kodhu èkabhuru? Sèttong, mon bâdâ orèng sèdhâ, dhuli kabhuruwaghi kobhurraghi. Mon bâdâ tamoy, kabhuruwaghi angka'è. Engko' langsung ghun dâpa', langsung ghi' buru, engko' èpamleddhek ko' langsung. Lah, nomer tello' sè kodhu èkabhuruwaghi apa? Mon bâdâ ana' binè' parabân la rajâ, bâdâ rèng mènta, kabhuruwaghi. Ah, pakabin. Oh, pakabin. Allahumma shalli ala Muhammad. Yâ rowa, dhuli pakabin. Tapè sè lalakè' ngoca', "Dhu bârâmma, Kè, jhâ' rèng makè pakabina kaulâ ètola'." Yâ, soro sapa ma' ta' dhâddhi rèng ghântheng? Oh, duwâ' ghellâ' bân. Mangkana kaulâ mator mangkèn, halu dâ' ka santrè lakè', bâdâ santrè lakè' ènggi. Oh, dimma ngètak, mara yâ, kèdingngaghi, Cah, kèdingngaghi. Jika kau gagal menjadi pria tampan, jadilah engkau pria yang mapan, sehingga begitu wajahmu bisa dimaafkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon la dhika ta' dhâddhi rèng ghântheng, pamapan, dhâddhi orèng pamapan. Soro tahlil bisa, ngimami solat bisa, alandhu' bisa. Dâ' ta' masalah. Soro alandhu' ta' tao, kè' tengnga, maca tahlil ta' tao, nyombhâjângaghi mayyit ta' tao. Apa sè tao? Ngakan pèra'. Sapa mantowa cebbhâ'? Allahumma shalli ala Muhammad. Pon. Ghânèka sèpat jhubâ'ân manossa sè partama. Nomer duwâ' napa? Manossa nèka ta' kèra endâ' tondhu' ka sasama. Aslina manossa ta' kèra bisa tondhu' ten ka sasama. Ta' endâ', mon dhâ-padhâ ta' endâ'. Paham? Pon. Nèka sèpat potensi semua manusia nèka sama. Nga' nèka. Yang ketiga, sèpat jhubâ'ân manossa nèka napa? Manossa nèka terro bebas. Kabbhi nèka terro bebas, kaulâ bân sampèyan terro bebas. Bhender? Betul? Tapè, tarètan, mon pas sakabbhina nèka bebas, pas tadâ' atoran, entah itu bernama norma adat tèngka otabâ norma agama, lebbi nèka norma agama, dhâddhiyâ napa kaulâ bân sampèyan? Dhâddhi cobâ. Lha, mangkana abdhina sareng para ajunan nèka sè èajâgâ mangkèn kaulâ mon sampèyan. Kaulâ mon sampèyan, Kang, sapora, Kang, kaulâ kadhâng abhâsa, kadhâng ta' abhâsa ghi, yu, ta' napa ghi, yu. Ma' ollè akrab, ta' ènggi. Kaulâ abhâsa tèngghi, bhâsa tengnga, kadhâng ta' abhâsa. Ta' arapa la, yu, yâ, yu, yâ. Iyâ. Buk, kèdingngaghi, Buk. Manossa rèya, Buk, mon pas bebas, tadâ' norma tèngka, adat bân samacemma, lebbi-lebbi norma agama sè ngator kaulâ mon sampèyan, ancor ta' ancor? Mon pas la ancor kabbhi, yâ adâ' lobâr nèka. Lalu apa sè samestèna? Lha, kaulâ bân sampèyan nèka asokkor. Mangkèn nèka asokkor, tarètan. Anapa? Kaulâ mon sampèyan ètakdir dhâddhi makhlok manossa odi' neng sèttong tempat, potongan surga, terdampar di Nusantara, dan hari ini kita sebut sebagai Indonesia. Sekali-kali tepuk tangan gitulah, Bro. Kalimat nèka bân kaulâ èlang-ulang. Anapa? Karna mangkèn bânnya' rèng ta' asokkor ka kabâdâ'ân. Korang napa kaulâ bân sampèyan? Bângaseppo abdhina sareng para ajunan, para ghuru, para olama, ampon nyabâ' abdhina sareng para ajunan neng è tempat è ka'dinto, bi-lebbi neng è Duko Tèmor, telah dibangun pondok pesantren namanya Nurul Huda. Kadhi ponapa, Engko' ghun ngetes bâ'na aslina, yu. Aslina engko' mon sala bâ'na kèr-kèngan, berarti bâ'na ta' tèdung. Dâ' iyâ. Bâdâ pesantren nyamana Al-Huda. Nah, nèka parlo èsokkorè moso kaulâ bân sampèyan. Sokkorè, arapa sebab? Mon pas tadâ' kèyaè kèyaè, para ulama sè adidik kaulâ mon sampèyan, èajhâri adat tèngka, èajhâri haliyah akadhi ka'dinto, èpabâdâ'aghi acara bârâmma aghâma rèya ètamen bân Allah, ètamen neng Indonesia, bi-lebbi neng Joko Tèmor rèya. Alhamdulillah, makè kaulâ bân sampèyan ta' pernah katemmo bân Kanjeng Nabi, tapè kaulâ bân sampèyan èparèngè iman dâ' Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka sè parlo èsokkorè. Mon kèng kor-okoran, Pa', Bu', kabbhi. Sudah jaraknya jauh kita dengan Rasulullah. Space and time-nya itu sudah jauh. Padâ tao kèya ngoca' Malaju. Space and time-nya, ruang dan waktunya sudah jauh. Wa' bâdâ di Madinah, kuburanna Rasulullah. Waktunya juga 1400 tahun yang lalu, kira-kira begitu. Nah, apa yang terjadi? Makè la ta' tatemmo bân Kanjeng Nabi, kaulâ èparèngè iman sareng para ajunan dâ' Kanjeng Nabi. Ngèdhing berta jhâ' bâdâ aghâma, ngèdhing berta jhâ' bâdâ rukun Islam, ngèdhing berta jhâ' bâdâ rukun iman, ngèdhing berta jhâ' bâdâ solat, jhâ' bâdâ zakat, jhâ' bâdâ powasa. Pakajâ, korang kajâ, salendheman sè tateng-padhettengan pèra' dhep-keddhebbhân. Kaulâ bân sampèyan nèka korang napa, torè? Aghâma nèka ètamen bân para ulama bâdâ è ka'dinto, abâ' èbulâng rè-bân arè bân malem. Sampè' ngartè, ngèdhing berta can sè ghellâ' jhâ' bâdâ solat, sanajjhâna kadhâng solat nèka napa? Lèma kalè, bâdâ orèng nèka ngèdhing berta jhâ' solat nèka katon bânnè lèma kalè saarè samalem, tapè du kalè sataon. Jhâ' aghellâ'. Bâdâ du kalè sataon. Anapa? Yâ rèya jhâ' ghi' rè marè tellasan, wah, marè bulân pasa, langsung, wah, bâdâ rè. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rè, yâ, ra, asarong anyar, lemari. Arowa langsung. Jhâ' sakènga kaulâ bhendher dhâbuna, lerres dhâbuna Kè Sattar. Atakbir na'-kana' nèko. Neng adâ' lagghu. Abhâjâng sataon du kalè. Yâ, du bâdâ remma. Lah, korang napa kaulâ bân sampèyan nèka, pon? Sebuah tempat bernama Indonesia, sè ka'dimma urusan agama bisa dilaksanakan, pangajiân sabbhân malem, la'-la' malem, shalawatan, dibâ'ân, sarowa'an, laèn kompolan-kompolan para kèyaè namen agama kalabân ta' parlo atokar, ta' parlo aperrang. Nèka sè kodhu èsokkorè ampèyan moso abdhina, tarètan. Ghâ-moghâ bâdâ'â manfaatta. Napa can kaulâ molaè ghellâ'? Yâ, la ta' tao. Dhâddhi kaulâ mon sampèyan nèka odi' neng è sèttong tempat bernama Indonesia, aghâma, parènta aghâma bisa èlakonè. Kalabân parantara napa? Ghânèka bâdâna pesantren. Mangkana, tarètan, abdhina sareng para ajunan jhâ' sampè' sala narèma aghâma panèka dhâri salaèn somberra. Somberra nèka sèra? Para ulama sè bâdâ è pondhuk-pondhuk pesantren sè sanadda nyambhung dâ' ka ghuruna-ghuruna, dâ' ka tabi'in, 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 sahabat sampè' dâ' Rasulullah. Sè mereka, beliau-beliau ka'dinto nyabâ' aghâma Islam melalui adat tèngka, sehingga orèng Indonesia, khusus orèng Joko Tèmor, anèka ta' parlo atokaran urusan aghâma, sehingga abdhina ajunan kennal jhâ' bâdâ solat. Woh, mon neng è bârâ' ampèyan jhâ' cem-macem. Pas bâdâ pangajiân nga' rèya. Cuma di Indonesia, bro, para tentara sampè' polisi, anèka kèng polisi bân tentara ta' èonjhâng, mon èonjhâng padâ noro' ngajhi kèya. Bhender? Betul? Iyâ rowa. Tapè ampèyan mon neng di barat sana, taruhlah bernama itu negara Islam, aghâmana padâ, bhângsana padâ, bhâsana padâ, pecah jadi 10. Atokaran ta' ghenna nèka. Sè è ka'dissa' mangkèn sè matè'è orèng Islam, sè matè padâ orèng Islam. È ka'dinto alhamdulillah abdhina sareng para ajunan nyaman. Nyaman ta' nyaman? Bâdâ pangajiân la'-la' malem, shalawatan, dibâ'ân. Adhu. Rèng abhâjâng ta' ro-ngaro, sè abhâjâng ta' ro-ngaro, sè ta' abhâjâng ta' èaro kèya. Nyaman ta' nyaman? Mon neng è Arab ampèyan jhâ' akompol nga' nèka, mon tadâ'ân ètèmbak matè ampèyan, ta' kèra odi' ampèyan, èbom matè. Anèka pèra' monyèna tèmbak. Mon ètèmbak polè ampèyan, matè ampèyan. Ghun ghân monyèna ngetter ampèyan. Apa, yu? Torot la dina ra, tadâ' iyâ engko' ta' èkèdingngaghi. Ollè takerjhât, bân. Mamara kèdingngaghi, jhâ' caca dhibi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Ter salametta. Ah, arowa. Nyantai, Bro. Kaulâ mon sampèyan nèka, mon aghâma nèka pon ètarèma dhâri salaènna somberra, maka kita panèka bhâkal ghimeng. Sèngghâ napa ta' sakonè' mangkèn nèka orèng ngoca' beragama, tapè odi'na ghimeng. Karna aghâma nèka mesthèna hadir menjadi spirit, nèka bhâsa anona nèka. Menjadi napa? Menjadi penuntun kita. Sè asalla orèng nèka bingung, mon beragama nèka ta' bingung. Lebbi-lebbi orèng ghânèka aghâma Islam. Adâ' carètana orèng aghâma Islam rèya bingung. Mon jârèya bingung, berarti perkiraan yang membuat bingung itu sèttong karna sala dhâri somberra, nomer duwâ' kèng jhâ' sampèyan ta' ngartè ka Islam. Ngartè? Paham, kan? Aghâma nèka dhâmmang. Mangkana kodhu tarèma dhâri somberra. Somberra sèra? Pasantrèn. Sè jhât lakar nyambung. Mangkana jhâ' ru-kaburu sampèyan nyarè pasantrèn. Cari pesantren yang memang ghuruna ka'dinto sanadda nyambung, èlmona nèka nyambung kalabân ghuruna, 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 ghuruna nyambung nèka. Ngajhârin Islam melalui Islam, pas bâdâ rukun iman, bâdâ ihsan. Bânnè mangkèn kan cem-macem, pas bâdâ hijrah, jihad. Ya èngghi, tapè ghânèka kan ajhârânna rèng seppo abdhina sareng para ajunan bângaseppo kan bânnè ghâdhiyâ. Kan cora' aghâma mon pas nyanyi-nyanyi jihad, pas ngajhâk ka perrang. Ghânèka kan manossa èbing-carbing, tarètan. Èbing-carbing. Onèng sampèyan, manossa nèka bâddhâna aghâma. Mon bâddhâna aghâma nèka èbing-carbing, dhâddhiyâ apa, Bro? Dhâddhiyâ apa, guys? Ya ta' dhâddhi. Ma' onèng, ya ambu ra ghâllu, ambu ghâllu jhâ' andi' akopa'. Mon akopa' marèna bhâreng. Sè talka, ya. Kèdingngaghi, kèdingngaghi. Mara kèdingngaghi. Mangkana aghâma rèya ètarèma neng è pesantren. Karna bânnya' mangkèn nèka aghâma nèka katon cè' rowetta. Padahal bhunten. Kèdingngaghi, yu, kèdingngaghi, kan. Anèka bâdâ nga' nèka. Maslahatul insaniyah la tu'aridu maslahatad diniyah. Maksodda ponapa? Kamaslahatan manossa ta' kèra bertentangan dengan maslahat aghâma. Artèna nga' nèka, sadhâjâ parènta-parèntana Allah neng aghâma nèka, entah itu bernama sholat, zakat, puasa, dan ibadah-ibadah sè laènna, anèka ta' bertentangan dengan maslahat manossa. Maksodda ponapa? Mon bâdâ parèntana aghâma amodhorotaghi ka manossa, maka Allah nèka kencengan la-ngala, tarètan. Nèka maksodda. Coma mangkèn mon aghâma nèka ètarèma dhâri salaèn sombherra, katon ruwet karna nya'-nyè' harus jihad, kodhu perrang. Aperranga bân sapa, Bro? Cè' rèng dhiyâ, la aperranga bân sapa, kan tadâ'. Allahumma sholli ala, bâ ma' jâgâ bân, yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Mon aghâma nèka kemudian bertentangan kalabân maslahat insan, maka Allah nèka tarètan kenceng la-ngala. La-ngala ta' bu'-rebbu'ân Allah. Contona napa? Kaulâ apètanya'a ka ampèyan. Ampèyan nèka abhâjâng napa bhunten? Mon orèng abhâjângnga sabellunna abhâjâng kodhu anapa? Awudu. Berarti hokomma wudu bân bhâjâng wajib. Artèna napa? Mon ta' awudu ta' sah dâlem kabâdâ'ân khiyar. Tiba-tiba ampèyan nèka asapèdaan dâpa' ka lao'na labu. Labu-labu kan kodhu ghenna' bân aktingnya ceramah, yu. Labu krapak. Akhèrra napa? Lengngenna sampèyan carbing, carè lengngenna potong. Akhèrra èkèbâ dâ' masakè', èperban, marè ghânèka èjhâi' lokana. Can dokter, anèka salama samènggu ta' ollè becca'è aèng. Pas bârâmma? Akhèrra, ketika kita mau sholat, pastèna mon rèng awudu, anèka kan èbeccoè aèng. Karna maccoè aèng parèntana Allah è bâktona awudu sabellunna abhâjâng nèka bertentangan kalabân maslahat manossa. Mon rèya terrossaghi bherri' aèng, arèya dhâddhi modarat ka manossa. Allah ta' maksa. Bârâmma? Cokop atayammom. Ngartè? Ya rowa, maka aghâma nèka ta' rowet, tarètan. La, mangkana abdhina sareng para ajunan sadhâjâ panèka luar biasa para ulama nèka. Sampè' nyabâ' aghâma nèka ta' kalèro. èpabâdâ haul, èpabâdâ sarwa'an dibâ'ân. La nèka, anèka carana para ulama sopajâ abdhina ajunan panèka bâdâ neng è lan-jhâlânna Allah melalui tradisi-tradisi sè èbângon bângaseppo abdhina tor para ajunan. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana pas bâdâ haul. Anèka napa polè nèka pesantren yang sudah teruji 116 tahun, napa lebbi satu abad nèka, wah. Itu bukan perjalanan yang main-main, bro. Oleh karena itu, guys, mangkana abdhina sareng para ajunan sampè' pabâdâ haul nèka. Can orèng pas ngoca' haul bid'ah, haul bid'ah, haul bid'ah èlongnga jârèya. Kaulâ atanya mangkèn, napa sè èkoca' haul? Hah? Ala-ola? Laèn Kè Zul, mon nèka ènto, haul nèka ca'èpon ala-ola. Ma' laèn. Napa sè èkoca' haul? Ngènga'è. Ulang tahun, yâ, renneng-renneng ra mon ta' tao, jhâ' omma tao. Mara-mara èjellassaghi, sè can orèng rèya, apa dalil haul? Apa dalil haul jârèya? Ajiyâ bid'ah, Kanjeng Nabi ta' ngalakoè. Endâ', bâdâ ngajiyâ. Bâdâ è Qur'an, bâdâ. È kamma? Yâ ngajhi. Mon tersurat tadâ', kèng mon tersirat bâdâ è Qur'an. Ngartè? Marè kabâlâ san-mèsan ma'lè cerdas, ta' ènggi? Kita nèka pon bâdâ neng è bawah asuhan para kèyaè sè bâdâ neng è pesantren Al-Huda sè ta' jhâu dâri Nahdlatul Ulama. Bârâmma? Marè kabâlâ'â, apa sè èkoca' haul? Nèka ongghuna èli-bâli bân kaulâ pon. Mè' tako' bâdâ sè ta' ngèdhing kabhâr, wah. Haul nèka napa? Secara bahasa, anèka artèna haulun nèka sakolèlèng, sekitar. Tapè bisa berarti haulun nèka ama'na sataon. Paham? Tetapi wa fil istilah, è dâlem istilah, anèka napa? Sèttong istilah jhurbâsan bahwa haul nèka adalah ngaèmodhi bângaseppo sè ampon sèdhâ, biyasana sabbhân taon. Pertanyaanna mangkèn sanèka, pas bârâmma, Kè, jhâ' Kanjeng Nabi tadâ' haul-haul, Kè? Bâlu' ghâllu bâ'na, bro, jhâ' ngajhiyâ. Maksoddhâ nèka nga' nèka. È ka'emma dalilla, kan kaulâ mator ghi' bhuru, abdhina kan mator. Mon è Qur'an sacara tersurat tadâ', kèng mon tersirat bâdâ. Bârâmma? Maksoddhâ nga' nèka, yu. Olama'na kaulâ bân sampèyan, kèyaè-kèyaèna kaulâ bân sampèyan nèka cerdas. Essep. Bârâmma? Palèman ka Nusantara, ka Indonesia nèka naccekkaghi aghâma nèka, tarètan, dengan cara indah melalui tradisi. Sehingga haul nèka pas kemudian menjadi tradisi, tapè nèka bânnè tradisi sal-asalan. Bâdâ somberra. Maksoddhâ napa? Haul nèka mempertemukan harapan dan kenyataan. Marè nèterrangaghi apa harapannya, apa kenyataannya. È Qur'an ghânèka è ka'emma, Kè, dalil haul? Bâdâ. Kèdingngaghi. Nga' nèka, tarètan. Bâdâ monyèna ayat nga' nèka. Lambâ' nèka nga' nèka. Orèng nèka ca'èpon mon hajji. Onèng ka hajji, sampèyan? Bâdâ sè marè hajji la, yâ? Iyâ, iyâ, wè, wè, hajji, hajji la. Lambâ' nèka ca'èpon, marè hajji, manossa ghâruwa, è masana Rasulullah, bilâ la marè lompa' lapa, lontar jumroh, arowa biyasana langsung moy-tamoyan. Neng è Mina nèka moy-tamoyan ca'èpon. Napa sè èkarembhâk, sè èkabânta, sè èkacaca? Mereka ini bangga dengan bângaseppona. Acarèta bângaseppo. Bângaseppo nèka carèta, "Uh, mon engko' toronna bhuju' rèya. Mon engko' toronna bhuju' rèya." Can sèttongnga, "Engko' toronna bhuju' rèya. Tang bhuju' lambâ' mon ka Jhâbâ, arèya ngabbher." Can sèttongnga, "Mon tang bhuju' laèn, lèbât tas-tasè'. Mon tang andi' apa, lèbât dâlem tasè'. Sampè' satèya èsarè tadâ'. Berarti tasellem." Allahumma shalli ala Muhammad. La, akhèrra napa? Pas toron ayat, ayat ghânèka nga' nèka. Bismillahirrahmanirrahim. "Fa idza qadaitum manasikakum fadhkurullaha ka dzikrikum aba'akum aw asyadda dzikra." "Fa idza qadaitum manasikakum," bilâ la bâ'na marè ngalakonè ibâdâh hajjina. "Fadhkurullaha," maka adzikir bâ'na ka Allah. Jhâ' ghun bi-kobiyân sè telka. Iyâ, jhâ' sakèng apa? "Fadhkurullaha ka dzikrikum aba'akum." Seperti kamu mengingat bângaseppona bâ'na. Seperti bâ'na rèya enga' dâ' ka bângaseppona. "Au asyadda dzikra," otabâ palebbiyân dâri jârèya. Lha, ulama nèka cerdas, tarètan. Ghuru-ghuru abdhina ajunan cerdas. Palèman ka Indonesia mempertemukan harapan dan kenyataan ghânèka. Napa? Kenyataannya dan harapannya, ongghuna manossa nèka èpakon bân Allah kaangghuy adhikkèr ka Allah. Tapè kenyataanna, sapa sè pas lagghu adhikkèr, jhâ' ghâ'-pegghâ'? Justru can sè ghellâ' lebur dâ' ka ghun enga' ka bângaseppo. Lha, enga' ka bângaseppo nèka aslina ta' èlarang bân aghâma. Sanèka, sebagai syukur bahkan dianjurkan kita nèka enga' dâ' ka bângaseppo, yakni kalabân napa? "Udzkuru mahasinakum wa kuffu an masawihim." Lha, pas ulama aghâbây haul, haul nèka napa? Ya rowa, mempertemukan harapan dan kenyataan, ngaè modi bângaseppo kalabân cara apa? Adhikkèr, istighosah, bân samacemma. Marè ghânèka mangkobah atau manakib dâri orèng sè sèdhâ ghânèka ècarèta'aghi. Ghus-bhâghussa. Mon jhubâ'ân jhâ' kacarèta ta' ollè. Mangkana kaulâ bân sampèyan, mon terro èholna dhâggi', terro èholna bân yu. Dhuli matè yu mon terro èholna yu. Maghâllu masa' sala engko'. Ngartè ya, ngartè ya. Ya rowa. Lah mangkana harla. Nah, arèya pondok pesantren mangkana pas bâdâ haul. Èholè satèya. Bârâmma para kèyaè-kèyaè rèya, yu, sayang engko' ta' patè bânnya' ghi', yu, mangkobah carèta-carèta dâri è dhiyâ engko' ghi' ta' patè, anu, ta' patè bânnya' ghi', ghi' buru ghun sakejjhâ' ko' moy-tamoyan bân kèyaè. Arèya penting disampaikan. Kenapa? Ya jârèya, untuk apa? Mategghu atèna abâ' kaangghuy sajân tettep abhâktè, sajân koko iman Islamma abâ'. Bahwa perjuangan itu tidak semudah yang kita bayangkan, walaupun tak sesulit yang kita pikirkan. Pon, ngartè? Itu namanya haul. Paham sampèyan pon ghi? Ngartè, ngartè? Dhâddhi haul ghânèka. Paham? Ngartè? Kol bârâmpa? Aguh. Bu, satengnga 11 nèka, pon. Iyâ, ghellâ'. Mon satèya jhâ' ngoca' bâri'. Yâ, bân kang, kang. Allahumma sholli ala Muhammad. Para tan-tarètan, mara pasabbhâr la. Mayu, mayu, terros dina mayu la. Sampè' sobbhu rèya. Kowat sampè' sobbhu. Siap sampè' sobbhu. Sè ngoca' siap sobbhu, mara ghântè ko' ka attas. Ta' onèng makè, iyâ, ma' sampè' sobbhu. Bârâs bân, iyâ, lu. Dhu, dimma bâdâ pangajiân sampè' sobbhu? Kèyaè dimma jârèya sè èco-koco bân bâ'ân? Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Wis, ngartè? Nah, kalabân bâdâna haul nèka, tarètan, maka abdhina sareng para ajunan ampon ponapa? Abdhina ajunan ka'dinto ètamen bân para wali-wali, ètamen sareng para ulama sè bâdâ è ka'dinto. Abdhina ajunan ampon odi' neng sèttong tempat sè penno kalabân atoran, penno kalabân saponapan tèngka, sè tèngka ka'dinto justru manyaman abâ'. Indonesia aman, amin. Duko Tèmor aman. Arèya lebur moy-tamoyan ka kabbhi dâ' iyâ rèya. Makè la duka ton duwâ' enga' cek-kocek bâdâ la. Terutama kaka' rè, è roma bârâ' rè. Ajiyâ lesso jârèya, yu. Lesso, wuh, rè. Lesso bân la, Kang. Lesso sarè bhenteng bân, Ka', alako, Ka'. Dâ' iyâ ghiri bân, yu, iyâ, Ka', iyâ. Ma' dâ' iyâ bân, yu, ma' cè' jahatta bân, yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pon, ghânèka. Ngartè, ngartè? Apa can engko' mara? Rowa, jhâ' rèng jhât rata-rata nèka, tarètan, pangajiyân nèka sè èdhântos ghâjâ'ân kèyaè, bânnè ceramana kèyaè. Kèyaèna mon ta' patè loco, ta' kèra sampèyan nèka, insyaallah nèka ondur ghân sèttong. Padahal kaulâ korang loco kadhi napa, pon, nèka ghi' èngghâ. Mon pas jân kaulâ ghâ'-maghâghâ' ghun nga' nèka, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ngèrèng pateppa', patako' ka Allah. Wailul lil musallin. Sampèyan maso' naraka mon abhâjâng ta' teppa'. Wailul lil musallin alladzina hum fi shalatihim sahun. Sampèyan maso' naraka mon abhâjâng ta' bhendher. Empèyan maso' naraka. Insyaallah bibi' sè bâdâ è budi jâgâ ngoca' ka ponakan, "Molè kaadâ' ko', Ni'." Dâmma, Bi'? Dhu, apa makè abhâjâng ko' maso' naraka, can kèyaè. Allahumma sholli ala Muhammad. Lha, mangkana kaulâ nyantai nèka. Ghâ-moghâ bâdâ manfaata. Kèng nèka enga' ojhân, yu, napa? Tapè sehat nèka, yu. Mon pon omor 40, jhâ' osa ojhân, yu. Kaulâ 42 nèka, mon. Laèn ghi' bhuru sareng Kè Izul. Mon Kè Izul ka'dinto kan 18 tahun ke bawah. Anèka ghi' enga' lancèng nèka ghi. Mon kaulâ adâ', engko' adâ' la, yu, adâ' apa, yu? Ghârâ konco' lemmes bungkel la, yu. Apa bân ma' ghellâ' bân? Wow. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, para rabu sè abdhina molja'aghi kalabân haul almarhum, almarhumah. Pendiri dari Pondok Pesantren Nurul Huda, ya, ma' Nurul Huda malolo, Al Huda, sè bâdâ è ka'dinto. Abdhina sareng para ajunan sè jelas akompol è malem mangkèn, moghâ-moghâ ngaollèya barokana, manfaata, bân sadhâjâ amal bhâghussa èsèlèna dhâddhi rahmat dâ' abdhina sareng para ajunan. Amin, ya rabbal. Intina, kaulâ moso sampèyan nèka terro dhâddhiyâ orèng sè kapondhi sareng Allah, katarèma èako ommaddhâ Rasulullah, ètarèma amal bhâghussa bân Allah. Amin, ya rabbal. Terro ta' terro dhâddhi orèng bhâghus bân, yu? Ya rowa, tapè bârâmma ma' ta' lem ghus-bhâghus? Lah, ta' bhâjjhrâ. Mara èjellassaghi, ayo ngajhi, ayo ngajhi, ngajhi, ya. Yo. Kaulâ ngèbâ kètab, bâdâ è dhiyâ, yu. Arèya HP, bhidhâ bân bâ'ân. Mon bâ'ân è dâlem èssè Facebook, Mesbuk, WhatsApp, YouTube, dâ' iyâ. Mon rèya ko' èssè kètab, yu, dhiyâ rèya, yu. Karna napa? Kaulâ niyat molang sampèyan. Dhâddhi kaulâ neggu' kètab nèka. Kèng kètab, Pa', èsabâ' HP. Soalla mon èkèbâ lambârân, yu, samobil kèrè rowa, yu, ta' kèra kabuwâ', yâ, yu. Bu bânnya' rèya kètab, yu. Ya, mayu, ngajhi ghâllu. Pon, kèdingngaghi. Sanggup sampè' kol 12, ya? Ya, mon la ta' sanggup, molè la ta' arapa. Ya, mon la molè marèna engko' langsung ko' atowat apa kajâ. Palang ko', deh. Pon, kèdingngaghi, kèdingngaghi. Nganèka. Kaulâ bân sampèyan kan terro bhâghus, ya? Betul? Bâdâ dhâbu dâri Sayyidina Ali, "Ongghuna kaulâ moso sampèyan nèka bhâghus, Kang." Pon bhâghus kaulâ bân sampèyan nèka bhâghus aslina. Walaupun abdhina ajunan akadhiyâ sè ampon èsebbhut sareng abdhina punya potensi andi' sèpat-sèpat jhubâ' akadhiyâ ghellâ' can èsebbhut kaburu, ta' endâ' tondhu' ka sasama, bi-lebbi nèka terro bebassa bân samacemma. Nah, dhâbuna Sayyidina Ali nganèka, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihina." Jhâ' sakènga tadâ' lèma' parkara, maka manossa nèka bhâkal bhâghus kakabbhi. Kèdingngaghi, kèdingngaghi. Jhâ' sakènga tadâ' lèma' parkara, maka manossa nèka dijamin bhâghus kakabbhi. Bârâmma carana? Napa sè lalèma' sè ngaddhângè abdhina sareng para ajunan ta' dhâddhi bhâghussa? Napa sè nomer sèttong? Èngghi ka'dinto, awwaluha al-qana'atu bil jahli. Orèng nèka, yu, orèng nèka, Ka', bhâkal bhâghus. Poko' aponapa? Poko' orèng ghânèka ta' cokop kalabân kabudhuwânna. Orèng rèya, yu, orèng rèya, Ka', bhâkal jhubâ' dhâddhi orèng ta' kapondhi bân Allah, ta' bisa amartabat è ajunan manossa, mon orèng jârèya cokop kalabân kabudhuwânna. Contona bârâmma? Èajhâk bhâghus, èajhâk pènter, ta' endâ'. Mangkata, Mat. Dâmma, dhi. Wah, pangajiân satèya haul è Pondhuk Al-Huda. Apa pangajiân? Sapa kèyaèna? Wo, Kè Imam nya'na. Rèng Sumennebbhân nèka, mangkana mon è kanto sobung ta' nga' ghânèka. Bâdâ jhâ' kèyaèna dâri Sumennep, nyamana Kè Imam. Oh, pangajiân, oh, pangajiân. Pas ngoca' seddhi. Lambâ' pangajiân jârèya la, Mat. Bâdâ. Mon manossa nèka endâ' èajhâk, bâdâ rè sè ngoca' dâ' iyâ ghellâ'. Bâdâ tadâ'? Ma' bâdâ ongghu. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangka manossa rèya, yu, jhâ' sampè' endâ' kalabân kabudhuwânna. Jhâ' budhu. Jhâ' budhu èkellonè sè talka jârèya. Iyâ ta' bisa, mon budhu èkellonè. Budhu nèka sè èkellonè. Pandâ', palebur ampèyan nyajhâk dhâddhi bhâghus. Nèka maksodda. Pon, kènga'è. Napa can nomer sèttong? Sè ngaddhângnga manossa nèka budhu, napa sè ngaddhângnga manossa nèka bhâghus? Èngghi ka'dinto al-qana'atu bil jahli, cokop kalabân kabudhu. Pon, kènga'è. Berarti bârâmma carana? Jhâ' cokop kalabân kabudhuwân. Ayo ngajhi. Ngajhi rèya ta' terbatas, Kang. Mangkana, mon la orèng jârèya la ta' nyantrè, maka jangan menutup. Ada banyak sanad cara madâpa' aghâma salaènna pesantren. Apa? Nomer duwâ' pangajiân. Nomer tello' kompolan. Nomer empa', apa, salawadhân dhibâ'ân bân samacemma. Nomer lèma', ada organisasi-organisasi keagamaan yang lainnya. Arèya jhâ' sampè' kaloppaè. Abdhina ajunan jhâ' cokop kalabân kabudhuwân. Pon, ghânèka nomer sèttong. Sè nomer duwâ', sè dhâddhi pangaddhâng manossa nèka tarètan ta' dhâddhi bhâghus. Kènga'è, yu, bâjâ tèdung bân, yu. Tèdung, ya, bâdâ, iyâ, iyâ, deh. Jhâ' tèdung. Oh, cè' tèghâna, bân. Sè nomer duwâ' napa nèka? Sè menghambat manossa dhâddhi bhâghus, dhâbuna Sayyidina Ali, "Wal hirsu 'alad dunya," tama' ka dhunnya. Manossa nèka, Kang, mon ta' tama' ka dhunnya, ta' tama' dâ' ka pan-napan sè èpon parèngaghi Allah, aropa kakaja'an-kakaja'an harta bân samacemma, manossa nèka pagghun bhâghus. Mon pon manossa nèka tama' ka dhunnya, lècèk manossa ghânèka dhâddhiyâ bhâghus. Tapè bârâmma polè, ta' ènggi, Kang, jhâ' kaulâ bân sampèyan kan sakanca'an, ta' ènggi, Kang? Halo, kan kaulâ bân sampèyan sakanca'an. Lakè'. Iyâ bârâmma polè, Kang, kadhâng sè ngajhâk tama' ka dhunnya rèya, Kang, bânnè sapa, Kang? Ya, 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 rèya, ya, Kang, ya. Ya. Arowa, Kang. Binè'an. Yè, ta' ollè ngoso', bân, yu, ta' ollè ngoso'. Orèng binè' rèya kan kadhâng ghun dâ' remma, Kang. Dâ' remma, yâ. Sapora, yâ, sapora. Entu' lu, bân ngoso' enjâ', yu. Ngoso' apa enjâ'? Janji, janji, yu, yâ, janji, janji. Ta' ollè ngoso', yâ. Ting, ta' ollè ngoso', wis. Manossa nèka mon jhâ' sakènga ta' tama', bhâghus. Tapè kadhâng napa sè mampangarohi nèka ghi' ghânèka, binèna kaulâ bân sampèyan. Saporana, yu, jhâ' ngoso' bân, yu. Ya, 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 bola, gem-lagem, ma' ghun binè'an malolo kèya. Ya, bârâmma, yu, jhâ' rèng sè padâ bâ'na kobâtèr. Sè padâ orèng binè' nèka jhât cem-macem nga' ghânèka pon. Salah satunya, satu, dia tidak mau dibandingkan, nomor dua, dia hanya butuh penghargaan. Nah, orèng binè' nèka mon èdhing-bhândhingngaghi ngoso' nèka. Bhender, Kang? Ngoso'. La, tapè iyâ rowa, Kang, ngaghâ' kaulâ bân sampèyan pon tèdungnga, èghutèk biyasana bân binè'an. "Eh, apa? Eh, apa? Jhâ' tèdung. Apa? Pèssèna tadâ', lagghuna lala bâdân, du malem tatèlè'an, du lo malem polè nèngghu orèng sakè'. Pèssèna tadâ'." Bâdâ sè nga' nèka, Kang? Iyâ, iyâ, ma' bâdâ ongghu, yu. Iyâ, bârâmma, Kang, jhâ' rèng la kaulâ bân sampèyan, Kang? Kang, adhep ka dhiyâ, Kang. Mara jhâ' ngadhep ka dhissa, Kang. Iyâ, adhep ka dhiyâ, wè. Eh, halo. Ka dhiyâ, wè, ma' ngadhep ka lora sè salaman, bân. Parasaan, wa, Kang, ko' orèng acaca ta' èadhebbhi. Jhâ' dâ' iyâ. Ara abâs ghâllu. Oh, kon dura kombi tong kèta perrèng ta' toka'. Huh, ghulè bura dhibi' ta' tokon teporèng. Eh, Kang, abâs lagi. Apa bân marak sorakan? Kèdingngaghi, yâ, ngarèya. Kadhâng jhât binè jârèya sè aghutèk, bârâmma yâ apèssèna tadâ', lagghu' tatèlè'an. Mon sampèyan ètanya'aghi nga' ghânèka, jâwâb sampèyan dâ' remma, Kang? Hah? Bâli'? Yâ, dhâddhi rèng lakè' pateggas, Kang. Jhâ' ko'-nako'è binè'an. Yâ, mon pas bân binèna pèssèna tadâ', pas ghuna ghit-ghit bân. Ta' sè èkowa ko' la abit, yâ, la ta' alako jâdâ. Yâ, sossa binè'an, Kang. Bârâmma carana? Bân ma' molèya kabbhi, yu. Molèya ka kabbhi rèng dhiyâ rèya. Yâ, dinah la, selamat jalan, semoga selamat sampai tujuan. Mara, mara, sè jâgâ polè. Ih. Para tan-tarètan sè abdhina molja'aghi, dhâddhi ka'dinto para rabu, pateggas sampèyan, lakè'an nèka pateggas torè, ampèyan kan sakanca'an bân kaulâ. Kaulâ padâ, Kang, è compo' nga' ghânèka. Pas bâdâ sè atanya, "Masa' mon rajina kèyaè nga'?" Oh, padâ bhâi, kèng ta' ca'-caca'an, Bro. Maksoddhâ mon jhât la, jhâ' rèng binè' jhât kobâtèran, lagghu' pas apa? Jhât la biyasa. Iyâ rèng lakè' kodhu pateggas. Jhâ' kaulâ sampèyan. Lagghuna kol 8, kaulâ ngoca' ghânèka. Pèssè bân bherrâs jârèya kabhuto bilâ. Lagghuna kol 8. Ghi' kol 8 lagghuna. Adhu! Allah ta' mènta ibâdâ sè lagghu', tapè Allah mènta ibâdâ satèya. Mayu' tèdung, "Bismika Allahumma ahya wa amut." Arowa pèdhâ tennang binè'an, Kang. Kèng bilâ lagghuna ka' kol 8, ghân 7.30 orèng dheg-ghedhegghâ. Pas ngoca', "Ya' la 7.30, è dimma?" Èkowa. Ngaghâ' mangkat ta' bân la kol 8, iyâ jhâlân mangkat. Bherrâs è dimma? Iyâ otang ghâllu, jârèya. Ngoca' nèka, nyaman, binèn ghun soro otang malolo, jâ. Bâh, ta' la pojhur, sanèka ghâllu. Ta' la pojhur akad otangè polè bân Allah. Engko' ngèco' alè', la ta' kèra, arapa, èlang-lang ta' ollè bân Allah, ngèco' ta' ollè. Mon pas otang kana ta' ollè, ta' la pas palang. Kan pojhur ghi' bâdâ otang, jhâlân mangkat otang. Iyâ otang, tarètan. Jhâ' rèng otang ghi' majârâ bânnè ngemplang, nah. Allahumma shalli ala. Arèya ngara jhât pangalaman, rè, pangalaman sè dâ' iyâ, rèya. Mèla ghellâ' ta' lem rè marè jhât bhender jiyâ berarti. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Iyâ jârèya, wal hirsu ala dunya, tama' ka dhunnya. Mangkana ghânèka sampèyan. Iyâ la binè'an, mangkana kita sebagai lelaki, pateggas, Kang. Jhâ' ghun dem-salendemman sampèyan. Ghun roko' èkarjâi. Ngartè, ngartè, kan? Ghânèka. Nomer 2 napa, Jang? Wal hirsu alad dunya. Nèka sè ngaddhângè manossa dhâddhi bhâghus. Sè nomer 3, Kang, sè ngaddhângè manossa nèka dhâddhi bhâghus neng è ka'dinto, wasyuhhu bil fadli, cerrè' kalabân bi-lebbi dhi'-andhi'na. Cerrè'. Iyâ, jhâ' la cerrè', Kang. Dâremma, yâ? Orèng rè mon ta' cerrè', pagghun bhâghus. Bhender? Betul? Bâ mara jâwâb, betul? Orèng mon ta' cerrè', insyaallah pagghun bhâghus. Iyâ, tapè dâ' remma, Ka'. Kita dalam keluarga, nèka kadhâng jhât pemicunya, yâ lagi-lagi rowa, yu, kan saporana ko', yu. Kadhâng jhât dipicu oleh rèng binè' bân jârèya, yu, sè cerrè'. Iyâ, ellu kan ko' la ngoca' ta' ollè ngoso'an, bân ma' gembung-malembung dâ' iyâ, tèkèr. Ta' ollè ngoso'an, dâ'. Ayo padâ rèya. Janji, janji, ayo. Èterrossaghi, enjâ'? Ta' ollè ngoso'an. Siap. Bârâmma? Cerrè'. Iyâ, tapè lagi-lagi, Ka', bâdâ dhâbuna Sayyidina Ali, pajhât mon cerrè'na rèng binè' rèya bhâghus, Ka'. Kèng mon cerrè'na rèng lakè', sara ghâllu. Mon binè' cerrè', essèp. Mon ghun rèng binè' cerrè', essèp. Ah, mon rèng binè' pèlak, tompes dhi'-andhi'na kaulâ mon sampèyan, Ka'. Èbâghi ka kabbhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Rèng binè' cerrè', essèp. Kèng rèng lakè' mon cerrè', sara ghâllu. Sèp, èko. Iyâ, dhu bârâmma, Kang? Jhâ' rèng kita jhâ' la biyasa rè, kan, mon urusan arè'-berri', binè'an rè, jhâ' kan lagghu' sè èpèkkèr, lagghu', lagghu', kan dâ' nèka. Lagghu', lagghu', apa, pas lagghu'? Iyâ, dâ' remma mon ketthang, ro, kan? Sè èngem-ngem ghi' ta' tadâ', è bâbâ la arakang, ro. Ha. Iyâ, ro, ghun ma' pak-sampak ghâllu. Allahumma shalli ala Muhammad. Bhâghus ka rèng binè', binè' polè jhâ' dhâbuna Sayyidina Ali, napa? Iyâ, cerèmè. Orèng binè' cerèmè bhâghus, ta' napa. Kèng rèng lakè' cerèmè sara ghâllu. Oh, apa, yu? Ma' lagghu' alabân bân, yu. Mon sampèyan nèka ngècèmè, ta' masalah, jhân kaulâ. Bhâghus. Mang, oh, cocok. Wah, ta' lè cocok, ongghu. Maksoddhâ bârâmma, yu? Mon sampèyan nèka ngacèpèk, karna la dhâbuna Kè Misbah, orèng binè' nèka lakona tello', ngacapak, ngacèpèk, ngacopok. Ngacepper, ètambâi ghânèka dhiyâ, dâ. Ghânèka bhunten napa jhât lakona? Mangkana, yu, kèdingngaghi, kèdingngaghi. Kaka' rowa bilâ èca'-koca'è bân bâ'na, arèya, è dibârâ' rèya, mabârâ' rèya, sè la katondhu-katondhuwân jiyâ. Ajiyâ lebih memilih diam, tidak menjawab apa yang kamu katakan, itu bukan karena tako' ka bâ'na, yu. Arowa bânnè kèng tako' ka bâ'na. Tapè bârâmma, arowa aslina, è bâktona ca'-koca'èn, bânnè kèng tako'. Betul, kan? Masa' empèyan kèng tako' ka iyâ, bilâ iyâ nèka ngacèpèk, empèyan lebbi memilih diam? Bâ, jâwâb apa bhendher, mon sakancaan jhâ' dus-nodusi kancana. Tako' napa bhunten empèyan? Wah, mon tang kanca. Ta' tako', jâ', yu. Artèna mon kèng ngaddhuwâ ora', bân ngaghâ' ngacèpèk, ngacapak, ngacopok, la pas kala, omet, lomet, lomet. Padâ iyâ onjhebbhâghi. Matè ta' matè? Matè empèyan. Kèng ghun bukan begitu caranya. Mangkana orèng lakè' lebbi memilih diam, bân ngacèpèk. Bânnè kèng tako'. Engko' yakin rèng Joko Tèmor tadâ' carètana rèng lakè' tako' ka rèng binè'. Tadâ', tadâ'. Maksod apa ma' neng-enneng mèngko ca'èn rèng binè'? Iyâ, karna sè bârâs la ngalaè, yu. Ah, mon pas noro' ngacèpèk kan padâ noro' ta' bârâs, yu. Iyâ, saporana, yu, kan cè' la biyasa mon binè' anjâr, yu. Allahumma shalli ala Muhammad. Oh, dhu ma' acaca, jâ' rèng binè'an rè jhâ' ghun mon parappa'na sabbhâr. Mon la kadhung sabbhâr ta' ènggi, Ka'. Adhu. Sè abhâsa bu' malembu'. Sè adhâ'ârâ rantai dâpor. Iyâ. Ma' ka Sorbhâjâ nompa' parao. Iyâ, parcajâ mon sè ta' tao. Biskuat campor susu, ta' kowat jâ', Su. Mon parappa'na sabbhâr, coba la mon parappa'na ngoso', sala ta' abhâsa, mon jhât ngakana, mon jhât lapar, sè ngakana ka dâpor. Arowa tadâ' apa dâ', bahkan. Adâ' dâ' apa. Arowa ghi' pendhânan, pendhânan sara. Sala ta' abhâsa, pas bâdâ ngoca' dâ' iyâ kadhâng. Mon jhât lalghung perron sè abhâdhughâ. Bâdâ tadâ'? Bâdâ ongghu. Ya Allah, neng-neng yu, engko' ajâwâb ka ka'iyâ, yâ. Bâdâ tadâ', Kang? Ya Allah, bâdâ ongghu. Alhamdulillah, abdhina ta' abinè ka dhuko, ya Allah, jhâ' anu èghung-alghung dâ' karè. Ma' sabbhâr, wa, bân, Ka', ma' sabbhâr. Jhâ' enjâ' mon tang binè rèya, yu, makè la ngoso' enjâ' ta' ghung-alghung, jhâ', yu. Mara, mara, mara. Pangajiyân rè ma' ollè hasèl neng haul almarhum rèya. Ghâllu rèya barokana kabbhi. Jherrâi, jherrâi. Bân mon ngoso' ta' osa dâ' iyâ. Cokop la bâjân bi' tèktèk la cokop. Mon la ngoso' kan rèya, hu, wong lako, seng, seng, teng, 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 kan biyasa pon nèktèk bâjân ghânèka. Bahkan, iyâ, jhâ' la rèng binè', yu, jhât ngajhi rèya, yu. Can sè ghellâ' apa polè rèng binè' rèya jhât palèng ngoso', Kang. Jhân ngoso' rowa. Arapa? Ketika dia dibanding-bandingkan. Bânnya' ongghuwân, adhu, sip. Coba ampèyan asepèdaan, ampèyan asepèdaan ta' ènggi, Ka', otabâ amobilan la terserah. Ampèyan abhâreng bân yu, pong-pong tadâ' yu nèka kaulâ carèta bân ampèyan. Ma' bâdâ bân yu. Maksodda bârâmma? Arowa nga' rowa, Kang. Bân asepèdaan. Pas bâdâ rèng raddhin. Pas bân ngoca', Ka'. Adhu, rèng binè' wa cè' raddhinna. Ècobel bân, Ka'. Orèng lakè' ta' nèngalè rèng raddhin, abinè sèttong ta' èpabi'. Mon binèna sajjhâm adhândhân ta' ngalem. Ah, arèya atokar rèng ngalorong, Ka'. Saompama, bâ' pernah bân taladuk nga' rowa, Ka'? Pernah, pernah. Ècobel enjâ'? Oh, iyâ bagus bân tamaso' ana' bae'-bae' bân. Aro bâ'na cobel biyasana. Bo, tapè mon ko' bâdâ, Ka', jhâ' rèng lakè' jâwâbânna kè'-rèngkè'. Ngaghâ' dhi, "Adhu, ma' rèng raddhin, wa'. Talocor, talocor. Neng alèr bâdâ rèng raddhin. Bu, ma' raddhin rèng binè', Ka'." Woi, cobel. Huh, rèng lakè'. Mata keranjang. Pojhur ta' ngoca' kèyaè mata keranjang. Ghun ngoca' rèng lakè', ta' masalah, yâ, kaulâ. Akhèrra cobel ko', Ka'. Crak, ècobel. Yâ, ngoca', Ka'. Ambu ka pèngghir. Engko' tao, Lè', mon rèng raddhin enga' apa bhâi. Makè ngètèk ka lobâng bilis, engko' tao jhâ' rèng raddhin. Sabâb arapa? Mon ko' ta' tao jhâ' ka rèng raddhin, sè jelas bagaimana mungkin aku menemukanmu waktu itu. Arowa sè asalla ngoso' dâ' iyâ, Pa'. Kelepek, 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 kelepek. Burung sè ngoso'. Iyâ, ko'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ijâ la rèng binè', bân. Waduh, peggel, bân. Mèla kadhung peggel. Yâ, mayu' pasabbhâr. Mon bâdâ binèna taghârâ dhuk-bâdhuk aghung-alghung, Ka'. Orèng binè' jârèya, Ka', ta' langkong bân pasabbhâr, Ka'. Jhâ' bhendhem, Ka', mon ta' ghâlâ matè. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer tello', bhâghus ka rèng binè' can Sayyidina Ali, iyâ rowa tako'an. Orèng binè' tako'an rè bhâghus, Ka'. Kèng mon empèyan tako'an sar ghâllu, Ka'. Empèyan pas tako'an, iyâ sar ghâllu. Iyâ dâ' remma mon pas sè binè' mènta ater entar ka jeddhing, kol 2 malem. Ko' aterraghi, ko', Ka', ko' jhâ' kemmè. Empèyan padâ tako', iyâ pas tadâ' lun-bulun kabbhi. Maso' jeddhing apa ngoca' jeddhing lowar. Nèka kaulâ serrèng adhungèng nga' nèka. Pas jeddhingnga jeddhing lowar, pas sè lakè' jhât la lesso malem kol 2 bâ' iyâ, toju' è jhângkan. Jeddhingnga bâdâ è tanèyan è adâ' dâ. Sè lakè' toju' è pèra-pèra, apa ko' bluko' dâ. Sè binè' dârina cè' jhujhuna ngèndhing ka jeddhing. Krapak, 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 bukka' labângnga jeddhing, ta' èyentep kana' kemmè. Cowèr. Marè akemmè cowèr, paghi' bâdâ sowara polè. Buh, can. Èkèdhing bân sè lakè', buh, akento mosèng jârèya. Marè ghânèka kalowar sè binè', "Apa, Ka', ma' rammè, Ka'?" "Akento mosèng jârèya, Ka'." "Dinah, Ka', patennang. Mon ojhân biyasa bâdâ ghâludhughâ, Ka'." Makè sobbhu-sobbhu rè ta' kèra tèdung, yâ. Tapè rèya, tarètan, sè malarat. Dhâddhi penceramah rèya sè malarat. Oh, mon kèng bân pas ngoca' hadis-hadis molaè ghellâ'. Mara, sè ngaddhengngè manossa dhâddhi ta' bhâghus apa mertong? Lah, kan la ta' tao, kan? Kèyaèna ta' molè la ta' tao. Pasabbhâr, Ustaz, pasabbhâr. Ajunan pasabbhâr, Ustaz. Anapa? Mon ngajhârin morèd budung pas neng ka'ènto, bâgi sampèyan, Kè. Anapa? Ngala' ka sapa? Jhâ' iyâ ambu nèberri' pangajiân kèyaèna ta' molè la ta' tao. Dinah ra, ngoso' la ngoso' ta' tao ko'. Pasabbhâr, Nyaè, pasabbhâr, Kèyaè, ajunan. Anapa kèng la bâgiyânna ajunan, Kèyaè, andi' morèd budung? Jhâ' rèya, yâ, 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 ta' molè, jhâ' engko' atanya la ta' tao. SA, PIP, bâca cong, jhârân. Ta' tao. Allahumma shalli ala Muhammad. Arowa mon bân yu. Dâr salameddhâ bân yu. Oh, polana sè ta' ngennèng. Aro ghi' buru, Pak, jhâ' nyobellana ana'na bân. Polana bâdâ sè ngennèng tahfidz hadis ra. Oh, ècobellana bân ma' ta' tao apa. Wah, ghi' buru ngennèng, wah, sapa ro? Jamilatul, Jamilatul, sapa ro ngennèng, wah? Bân sangona ghân 45. Kadhâng bâdâ sè TK ro ècobel bân lagghu la èpaplak-keplak dâ. Wuh, bân dâ' tegghuna es krim 15.000. Tor-motoran remot la 25, la bârâmpa, ta' ngennèng apa. Dhu ngala'a ka sapa? Iyâ rowa. Ana'na sè ècobel, pojhur ana'na ta' pas ngoca', "Wo, ma' engko' ècobel malolo, kèng mon bâ'na pènter lambâ', Bu'." Iyâ. Ngennèng rèngghing apa enjâ' bâ'na kemma pialana? Ghi' nyaot, "Lambâ' ta' osom piala." Bâ'na pènter ongghu, kèng, Bu'. Mon ta' pènter ollèya bâ'na. Sènga' apopo', Bu'. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, ghânèka wal hirsu 'alad dunya. Bu, mara, Bu, jhâ' lagghu ghâjâ', Bu'. Arèya ghâli ka atè bâ'na ghellâ' malolo, ya. Mara, kèdingngaghi, kèdingngaghi. Dhâddhi sè nomer tello', wal hirsu 'alad dunya. Orèng mon cerrè' kadhi andi' malarat, yu, sè dhâddhi orèng bhâghus. Cerrè'-cerrè', yu, ayo, yu. Bâgi kabbhi. Bâ iyâ enjâ', sè èkoca' rèng lambâ' rèya, yu, bânnè pas sabhârâng èbâgi. Pas bâi bâgi kabbhi, ya' tandi', ya' tandi'. Bânnè dâ' iyâ. Ajâriyâ rèng ta' bârâs bâ'na. Bânnè nga' jâriyâ maksodda palambâ'. Bâ'na mamondhuk ana' ngambri apa dâ' iyâ rowa. Makè la ca'-oca'an apa? È dinna' masè ngoca' ko' ngèdhing berta masè ta' osa sombhângan, can. Bahkan makè anu bhender, iyâ. Kèng dhâddhi rèng apa bâ'na, yu? Ghun tao andi' ana', yu. Mon pas tadâ' sombhângan, pas ella, yu. Makalowar bhândhâ, ma, yu, yu. Kèyaè bân ustad jhâ' co-koco. Ghu'-lagghu' pas bilâ bâ'na pagghun tol-kattolan è naraka, ustad neng anu pas bâ'na ghun karèya ngoso', abâ'na. Olo kaulâ, Ustad. Iyâ. Cerrè'en bâtto sè talka jârèya. Wis, sè nomer empa', napa, tarètan? Di antara sè membuat manossa nèka ta' bhâghus, napa? Warriya'u fil amal. Orèng nèka riya'. He, kèdingngaghi. Mangkèn nèka pon jhâman milenial. Zaman milenial itu apa? Potensi menjelaskan. Apa-apa selalu show, selalu dipertontonkan. Napa polè molaè bâdâna Yusuf, na' Yusuf dan YouTube. Kabbhi nèka pon èpatao kabbhi. Yâ, mon polana la jhâmanna, jika kejahatan bisa dipromosikan, mengapa kebaikan tidak bisa diiklankan? Yâ, la jhâmanna satèya. Kèng ghun riya', yu. Pan-apan rè jhâ' riya'. Warriya'u fil amal. Abu, mangkèn kaulâ sè ta' habis pikir nèka, ghi. Saporana nèka, saporana nèka. Enga' trè-santrè, kèdingngaghi, kèdingngaghi. Kadhâng kaulâ, kan kaulâ a-Facebook, yu. Yâ padâ mangkèn ko' bâdâ Facebookan. Yâ kan nyabâs bân ko', yu. Dhu iyâ, yu. Bâdâ, yu, kadhâng ta' kodhungan, yu. Cèthak nga' tembhung, yu. Orèngnga koyos. Yâ kan la bâdâ ghâmbhâr, pas nyanyi, pas neng dâ' iyâ, yu, dâ' iyâ. La, engko' kan, iyâ, engko' kan rèng lakè', yu, yu abâs engko' dâ'. Tatajâ' ka attas, karna ko' penasaran, ètajâ' polè ka bâbâ dâ' iyâ. Eh, apa iyâ, jârèya? Sè lesso engko' apa satèya? Sapora, sapora, kèdingngaghi, mara kèdingngaghi. Mangkèn nèka sakabbhina pon abhâr-ghâmbhâr. Aduh. Jhâ' bâdâ bilâ sènga' mon santrè Al-Huda jhâ' dâ' iyâ sènga'. Adhu, pas bâdâ afoto at-status. Pas makalowar jhilâ. Pas tanangnga matao duwâ' dâ' iyâ. Pertanyaanna jhân kaulâ, apa maksodda? La dâ' iyâ binè'. Mungkin ngarang arèya, "Jadikan aku yang kedua." Pas ngoca', "Lebih baik jadi, buat apa jadi yang pertama kalau diduakan? Lebih baik jadi yang kedua tapi diutamakan." Ya, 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 ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Para tan-tarètan sè abdhina molja'aghi, arèya engko' lang-èlangen, yu, katondo, yu. Ya, arèya polè solap, ya. Para tan-tarètan sè abdhina molja'aghi, paham, ya? Ar-riya'u fil amal. Orèng nèka mon ta' riya', ta' èdhir. Can rèng Songennep èdhir, mon can rèng bârâ' èkobir. Pan-apan nèka ta' osa kobir. Orèng mèskèn ta' osa kabâlâ, orèng kaya ta' osa kabâlâ. La kala' biyasana. Mangkèn kan pon osoma nèka, terutama nèka empèyan-empèyan nèka, yu. Kaulâ melihatnya nèka sobung orang berpenampilan sederhana mangkèn sobung. Jhâ' rèng cècèlan sè partama kodhungnga ghi' ta' lonas, la otang polè. Arowa ghun, noro' pangajiyân, patayadhân. Ho, ho, kapan dâpa' bânnè ngèdingngaghi pangajiyân. Akètè', akothek ka kancana. He, apa buka? Abâsaghi? Apa? Rowa. Rowa, wa. Sè bungo, sè bungo. Apa? Ajiyâ ghi' ta' lonas yâ ka engko'. Bâdâ tadâ'? Eh, ma' bâdâ ongghu. La jârèya ta' ollè, yu. Ta' osa riya'. Pan-apan rè ta' osa riya'. La kala' bâdâna bhâi. Mangkana, odi' riya' napa bâdâna, bânnè kèng bâdâ apana. Nah, buru insyaallah kaulâ bân sampèyan nèka dhâddhi orèng bhâghus. Sè nomer lèma' dhi budina napa, ca'èpon? Wal i'jabu bir ra'yi. Orèng kor jhâ' ojub kalabân pèkkèran akalla dhibi', insyaallah teppa'. Artèna napa? Kaulâ bân sampèyan jhâ' dhâddhiyân orèng kardiman, karebbhâ dhibi' poko' nyaman. Ampèyan nèka kodhu endâ' èbâlâi, kodhu endâ' èpaènga'. Nèka buru ampèyan nèka dhâddhi orèng teppa'. Anèka dhâbuna Sayyidina Ali nèka bânnè kaulâ. Ampèyan mon ngoso', ajhâ' ngoso' ka kaulâ, ngoso' ka Sayyidina Ali. Tapè lerres nèka sè lalèma' nèka. Mulai dâri al-qana'atu bil jahli, cokop kalabân kabudhuwân. Orèng mon pas cokop kabudhuwânna, pagghun ta' kèra bhâghus. Nomer duwâ', al-hirsu 'alad dunya, tama' ka dhunnya, ta' kèra bhâghus. Napa polè wasyuhhu bil fadli, cerrè' ka dhi'-andhi'na. Kaulâ andi' pantun rèya. Khusus dâ' orèng cerrè', nèka biyasa èapallaghi, setiap molodhân bi' kaulâ èamallaghi. Carèk kalèbunna, apèl kampong pembantuna, cerrè' dhi'-andhi'na, èsoro ngampong cè' dhujâ. Ayo, ayo, baca, baca. Carèk kalèbunna, apèl kampong pembantuna, cerrè' dhi'-andhi'na, èsoro ngampong cè' dhujâ. Sakalèyan aghi' ma' ollè jân pancas. Carèk kalèbunna, apèl kampong. Mara ngoca' ma' tèdung rèya. Orèng dheng-padhâdhengngan. Carèk kalèbunna, apèl kampong pembantuna. Acerrè' dhi'-andhi'na, èsoro ngampong. Sip, sakalèyan aghi' ma' jân pancas. Carèk kalèbunna apèl kampong. Acerrè' dhi'-andhi'na èsoro ngampong. Sip, dâpa' ka compo' empèyan langsung, mon kaka' ta' noro' empèyan manjheng è adâ'na labâng pas ngoca', "He, apa? Ya, sebuah pantun untukmu, sayang." Carèk kalèbunna apèl kampong pambantuna. Cerrè' dhi'-andhi'na èsoro ngampong cè' dujâna. Wallahi, mon ta' ngakan sandal, sampèyan. Jârèya ollèna pangajiân. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhâ' cerrè'. Nomer 2, ar-riya'u fil amal. Ta' osa riyâ'-riyâ'. Wal i'jabu bir ra'yi. Ta' osa ngala' karebbhâ dhibi' sampèyan. Ayo kita budayakan. Abâk-rembâk sanèka. Malar mandhâr bâdâ'â manfaata. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pon, paham ghi? Paham ghi? Arapa sebab wal i'jabu bir ra'yi nèka bâbâjâ, tarètan? Mangkana ghuru kaulâ nèka sampè' adhâbu nga' nèka, "Cong, ma' tèdung, yu. Bâ'na ghun kanthana neng dâ' iyâ, wa, bâdâ. Jhâ' dâ' iyâ'ân, yu. Napa polè nampa cangkem?" Dhâbuna Kè Sattar, èkamatèyan lakèna. Ayo rowa. Dhâbuna ghuru, mon terro dhâddhiyâ orèng jembhâr salamet, Cong, arapa? Pèkkèranna bân parasa'anna tegghu' dhibi'. Arapa sabâb pèkkèran rèya katongko'na Iblis, parasa'an rèya katongko'na hawa napso? Bilâ la parasa'an bân pèkkèran rèya ètongko' Iblis bân hawa napso, apa, Cong, sè bâdâ? Sèttong. Napa? Èngghi ka'dinto katampanan. Nomer 2, sè sala ghun abâ' malolo orèng ta' nemmo, sè sala orèng laèn, ta' nemmo bhendher. Nèka biyasana. Mangkana kodhu wal i'jabu bir ra'yi, torèna. Nèka penting kaulâ bân sampèyan nèka, sopajâ kaulâ bân sampèyan dhâddhi orèng bhâghus. Wal i'jabu bir ra'yi, itu saja. Ta' osa. Terutama sampèyan sebagai wali santrè, sampèyan nèka kodhu napa? Endâ' èbâlâi ghuru. Èbâlâi ghuru sampèyan dis-ngedis. Soro anemmo. È dimma? Tarè' ses. Allahumma sholli ala Muhammad. Moghâ-moghâ manfaata. Malar mandhâr bâdâ'â manfaata. Paham, ghi? Dhâddhi abâ' abdhina, ajunan ka'dinto, kalabân abâ' ka'dinto para rabu, endâ' kaangghuy bisa bersama-sama, ta' ojub kalabân parasa'an pèkkèranna abâ' dhibi', insyaallah, abdhina sareng para ajunan ka'dinto dhâddhi orèng sè salamet fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Ngartè, paham, ghi? Paham, ghi? Sè palèng akhir, sè palèng akhir. Marè nèka ambu, Pak. Kaulâ bân sampèyan nèka, tarètan, odi' neng è sèttong jhâman, sè jhâman ka'dinto pon ngoncèt. Ngoncèt jhâman ka'dinto. Bârâmma carana? Maka mangkèn ka'dinto abdhina sareng para ajunan ampon dâpa' dâ' ka asyratus sa'ah. Bân Allah bellâssa atè nèka pon molaè ècabut sareng Allah. Mangkana Allah bâdâ la lèma' neng akhèr jhâman nèka sè ècabut. Sala sèttongnga dâri lèma' nèka, rafa'allahu ta'ala ar-rahmata minal qulubi. Bellâssa atè nèka ècabut bân Allah Ta'ala. Maka na'udzubillah, moghâ-moghâ bellâssa atè abdhina sareng para ajunan panèka ta' ècabhuḍâ kabbhi sareng Allah. Amin. Maka, è dhâlem jhâman sè ampon ngoncèt ka'dinto, ngèrèng membangun rasa bellas, nèserran, itu adalah semua conto sè èparèngaghi sareng Rasulullah. Sehingga Rasulullah menjadi orang yang diterima. Rasulullah è bâkto ka'dissa' è jhâman jahiliyah, la ampon jhâman ta' èjhâb, tapè Rasulullah tampil sebagai orang yang jujur, sebagai orang yang bellas, maka è bâkto ka'dinto Rasulullah bisa ètarèma. Maka kalabân les-bellassa atè abdhina sareng para ajunan, dâ' ka tarètan, kabâlâ tangghâ, ngèrèng abdhina ajunan ka'dinto kalabân barokana haul muassis dâri Pondhuk Al-Huda ka'dinto, moghâ-moghâ abdhina sareng para ajunan ka'dinto les-bellassa atè ka'dinto ta' ècabhuḍâ sadhâjâ sareng Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal. Mandhu' sèra malembu atè angka' duwâ' tanang areng-sareng. Maulaya shalli wa sallim daiman abada. Bibika khairil khalqi kullihimi, huwal habibul ladzi atuhu li kulli haulin minal مقاصدنا واغفر لنا يا واسع الكرم يا أرحم. Angka' duwâ' tanang, manondhu' sèra, malembu' atè. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين، يا أرحم، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مغضوب عليهم ولا الضالين. Saka'dinto, tarètan, sè bisa èpadâ pa' abdhina, abdhina ta' maksod aghuruwi, ta' maksod wa-matowa, bi-lebbi nyakè'è parasa'anna ajunan. Sadhâjâ sè meddhâl dhâri abdhina, ka'dinto anokel dhâri ghuru, bân abdhina paghi' bertanggung jawab è ajunanna Allah. Abdhina bhâkal èhèsab sareng Allah, ghâ-moghâ hèsab abdhina sareng ajunan sami-sami padhâmanga sareng Allah. Amin ya rabbal alamin. Bhâghus beccè' mon dhâri Allah, sala lopot loppa, abdhina nyo'ona sapora. Ta' langkong, tarètan. Manabi bâdâ tellor bentes, ta' langkong dhuli kella'aghi. Ator sola tèngka sè ta' pantes, abdhina nyo'ona sapora'aghi. Nah. Dâ' nèka, adu'a ghâllu, torè. Ghi, kaulâ adu'aa, ampèyan amin ghi, yu. Pon. Sè palèman kadâ' mandhâr salameddhâ. Sè ta' palèman mandhâr salameddhâ. Ya Rabbal Alamin. Pon, ngèrèng, manondhu' sèra, malembu' atè, angka' duwâ' tanang, malar mandhâr abdhina sadhâjâ ngaollèya barokana muassis Pondhuk Al-Huda ka'dinto. Amin ya Rabbal Alamin. Ngèrèng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان واغفر لنا ذنوبنا. اللهم بمشاهدة أسرار المحبين وبالخلوة التي خصصت بها سيد الأنبياء والمرسلين حين أسريت ليلة 27 أن ترحم قلوبنا الحزين، أن ترحم قلوبنا الحزين، أن ترحم قلوبنا الحزين وتجيب دعوة يا أكرم الأكرمين. رب أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأصلح لنا في ذريتنا وأصلح لنا في ذريتنا وأصلح لنا في ذريتنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بارك لنا في تعليمنا وبارك لنا في تعلمنا وبارك لنا في تلاميذنا وبارك لنا في أولادنا وارزقنا برهم. اللهم اجعلنا وأولادنا من العلم والخير ولا تجعلنا وأولادنا وتلاميذنا من أهل الشر والضرر إنك على كل شيء قدير. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد.